Ana, kördiñ, ne qadar yañılıqlar bar eken. Ana, almasañ bu gazetni, asıl da bir şeyden haberiñ olmaycaq. Bir filcan qave ile gazeta oqumaq ve yañılıqlarnı muzakere etmek, bu qorantanıñ eyi adetidir. Selime hanımnıñ yaqınları Yañı dünya gazetasına tap Özbekistandan abune olıp başlağan ediler. O vaqıt gazeta Lenin bayrağı dep adlana edi. Aha, abune olmağa unutmañız. Biz endi abune oldıq. Selime Umerova içün Yañı dünya sadece gazeta degil, bu bilgi çoqrağıdır, çünki neşir yardımınen qadın bir qaç nesilge tuvğan tilimizni ögretti. Selime hanım bütün ömür başlanğıç sınıflarnıñ ocası olaraq çalıştı, ana tilinde tasil berdi. Doqsancı seneleri gazet çıqqan vaqıtte Bizler, men de birinci sınf balaların milliy sınflarını oquta edim. O vaqıt bir elifbeden başqa şey yoq edi. Onıñ içün bu gazette olğan Melevşe saifesinden çoq faydalar köre edik, faydalana edik. Balalar oquy edi, begene edi, em tilni çuqurca ögrene edi. Bu sene Yañı dünya bir asırlıq yubileyni qayd ete. Onıñ şekillüvinde meşur şairler ve yazıcılar iştirak ettiler. Yüz yıl içinde gazetanıñ serlevası üç kere deñişti, üç kere elifbe deñişti ve tek qırımtatar tili deñişmegen qaldı. Yañı dünya gazetası qırımtatar yaşlığı içün em universitet oldı, em mektep oldı, em de gazeta oldı. Sürgünlikte qırımtatarlar 13 yılğa tuvğan tilindeki yañılıqlardan ayırıldı. Ve tek keçken asırnıñ ortalarında da ğurbetlikte bulunğanda bu gazeta Lenin bayrağı serlevasınen çıqıp başladı. Bu Lenin bayrağı gazetası kerçekten bizim canlı tarihımızın, edebiyatımızın, folklorımızın, dramaturgiya, sahna tarihımızın bir büyük bir entsiklopediyası olaraq keçe. Bilesiñiz, Lenin bayrağınıñ tirajı pek büyük edi, büyük edi. Öyle bir qırımtatar ailesi yoq edi ki, Lenin bayrağı gazetasını almağan. Çerik asır evel gazeta Qırımda neşir etip başlandı ve eski adını qaytardı. Bugün Yañı dünya bu renkli, sekiz tabaqlı milliy neşirdir. Bu gazeta, bütünley qırımtatar tilinde derc etilgen yekâne gazetadır. O, er cuma künü çıqa, onıñ tirajı dört biñden ziyadedir. Gazetamızda bir çoq belli yazıcılarımız çalıştılar. Biz olarnıñ izinden ketemiz, olarnıñ yolunen yolunı devam etemiz. Qırımtatar tilinde, edebiy qırımtatar tilinde böyle bir ciddiy, salmaqlı, güzel bir gazeta çıqarmağa areket etemiz. Yarımadada milliy neşirniñ yubileyine bağışlanğan çeşit tedbirler ötkerile. Mına bugün de Qırım müendislik-pedagogika universitetinde tögerek masa keçirildi. Qırımda zemaneviy jurnalistika mevzusı muzakere etildi. U nas imenitые gosti, imenitые jurnalisты segodня, a vıstupat segodня u nas budut molodые jurnalisты, ih devyat çelovek. Mı privlekaem molodых jurnalistov k tvorçestvu, k tomu, çtoby oni mogli sebâ proyavit. Tek taze haberler ve eksklüziv maqaleler. Bütün materiallar tamır halqınıñ yaşayışınen bağlı. Yañı dünya, 100 yıl evelsi kibi, tuvğan tilni, milliy medeniyetimizni, sanatımıznı, edebiyatımıznı ve adetlerimizni saqlap qalmaq ve inkişaf etmek içün çalışa. Ayşe Şulakova, Vitaliy Golubev, Magomed Nestorov, Millet içün.